Ég réttur og sléttur rævill. Já, rævill sem ekkert kann. Hann lítur á sjálfa sem hreinan meiri hluta. Hann, hérna, það ógnarstjórn gagnvart sjálfstæðisflokknum og þau hafa látið yfir sig ganga og þau hljóta að fara að hætta því. Ég hélt á hér forðum að Guð og gæfan myndu gerum mér afbragsmann. Meiri hluta samstarf sjálfstæðisflokks og F-lista í borginni hangir á bláþræði. Framsókn bíður á kantinum. Það bara tímaspursmál hvenær núverandi meiri hluti springur, segir stjórnmálaskýrandi. Traustið í samstarfinu horfið. Ef til vill framsóknar frumð, því fátt nú göður en það. Borgaramálefnin nánast á ís. Þetta ófremdar ástand í stæðsta sveitarfélagi á Íslandi. Þannig ég heitu þetta Óskar og framsóknarmenn í Reykjavík til að sýna þá festu og ábyrgð sem þeir hafa alltaf gert. Óskar hefur sýnt festu og styrk hér í borginni eftir að hann tók við, þannig að ég treysti honum og hans fólki til að taka skynsamlega ákvörðun fyrir borgarbúa. Er þetta samstarf í pípunum? Ég veit ekkert um. Finnst þið líklegt að það getu orðið af því? Ég held að núverandi meiri hluti sé farin að þjást verulega. Og ef til vill syngjandi sjálfstæðis hetju með saltisk hjartastað. Það mál auðvitað á vettvangi borgarfulltrúanna undir forustu Hönnu Birnu og ég get ekki svaraði þessari spurningu. Við Hanna Birna tölum reglulega saman. Mér ekki kunnugt neinar beinar þreifingar í þessu máli. Ég þessi staða í könnunum auðvitað óviðunandi og borgarfulltrúarnir okkar gera sér allir grein fyrir því. En ég alveg viss það að Hanna Birna og hennar samstarfsmenn munu rífa ef þetta fylgi í áður mjög láttu líður. Það ekki hægt að bjarga sjálfstæðisflokknum. Hann bara búinn hér í borginni. Á þessu kjörtjumabila mistakosti. Ertu þeirra skoðunar samstarfið Ólaf F. hafi verið mistök? Nei, ég vil ekki segja það. Ég veit ekki betur en að það hafi aðalatriðin gengið vel. Og gangið þokkalega vel. Hann ekki sprungið sko. Hann ekki sprungið. Það Ólafur áfram borgarstjóri? Það ég vissum. En allt lítur drottins lögum í lofti, á jörð og í sjó. Ég eltist og snýst minn eigin skugga og öðlast ein stundar ró. Sem réttur og sléttur rævill, ég ráfa stræti og torg. Með hugann fullan af hetju draumum en hjarta lamaða sorg. Með hugann fullan af hetju draumum. Hjarta lamaða sorg.